Og ég óska okkur öllum til hamingju með þetta allt saman sem að gerast hér. Þetta mikil hámenning á segja. Og þessi vígsla sem fór fram áðan á pallinu, höfndu og skábreytinu og því sem hérna fyrir utan. Það hafa gífurlega margir komið nálægt þessu verkefni. Og ekki bara hönd, heldur hugur fólks. Það oft það sem að skiptir mestu máli og sem að hvetur mann mest til dáða í því sem mann að gera ef einhver hefur trú á því. En þetta verður hérna dagskrá og það er Kjartan Björnsson, formaður íþrótta- og menningarnefndar Árborgar, segir hér nokkur orð. Og síðan kemur Óskar Magnússon, reyndar á eftir kirkjugörðum, syngur hérna 2 lög. Og það kannski við mig að sakast, ég eiginlega fór fram á þetta sem ég í kirkjugörðum og ég veit ekki þau verða fyrir þeim og þessu. En þetta mikið menningarstarf og fólk sem kemur að kirkjugörðum, þetta oft, það kirkjugörðum bara á að vera þarna í kirkjunni, fólki finnst það sem kemur í kirkju og fólk sem kemur í jarðarfari og fermingarveislu og það á kirkjugörðum að vera, það fullt ekki starf í kirkjugörðum. Og þetta óeigingjarnt starf. Já, þetta fólki sem að hana starfar og margir búin að starfa hana í elstu helgi næstum 50 ár í góðum. Þannig að en við syngjum 2 lög og síðan kemur Óskar Magnússon og segir sögur að bakkann. Kristján Runálsson uppalinn að hauta á Eyrarbakka, skáld með meirum og Sverrir Björnsson, ungur drengur hér á bakkann, segir okkur frásagn að bakkann. Ásmundur Friðriksson, pildmaður okkar finnendinga, kemur hér að segja okkur og síðan ætla ég að draga aðeins úr púlsi mínu smávegi sem að mér mjög kært. En ég ætla að segja ykkur frá sem ég ekki vissum að margir viti hér inni, þó segja uppurvitið en ég efast að sé nokkuð þessi sem að veit hvað sem ég ætla að draga út. En það kemur ljós. En ég ætla að hafa að bjóða Kjartan Björnsson velkominn hér og Björnsson. Komið sæl og gleðilega hátíð. Gunnar er fráþurr að segja, við notum þá frumsetningu hér, að þegar að koma að verki kraftmiklir einstaklingar, hverju sem við tökumst á höndum, hverju sinni, þá virkar þetta yfirleitt alla leið. Og það var nokkuð ljóst þegar að Geiri ámorgaði það að þó að taka sér þetta hús og keyra þetta áfram með sínum hugmyndum, þá var nokkuð ljóst að Geiri ætlaði að gera þetta með trukki og dýfu. Það er nefnilega þannig að þegar svona kraftmenn koma að verki, þá gengur hratt undan. Hann hefur líka þann skemmtilega og sérstaka eiginleika. Hann var gott með að virkja fólk með sér. Og hvort sem það er á fésbókinni eða í maður og mann, að þá keyrir þetta svoleiðis áfram. Og við sáum það hér í sumar að það var líf í húsunum. Þannig er það með félagsheimili og svona hjarta í hverju byggðarlagi að það þarf að vera líf og fjör og hreyfing og fólk og opinn. Það lykilatriði að hafa húsin opinn til þess að eitthvað sé í gangi. Þannig keyrir þetta áfram. Og ég vil fyrir hönd sveitarfélagsins og íþrótta- og menningarnefndar þakka honum fyrir hans framlag, svo og öllum þeim sem að hér hafa lagt hönd á plóg. Og eins og hann nefndi réttilega að Geiri áðan að þá hafa hér margir komið að verki. Og þökkum við fyrir það. Og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt líka að allir þjóðfélagshópar, fullorðið fólk og við sem að teljum okkur geta gengið
flestar brekkur og síðan auðvitað öryrkjar og fatlaðir og aðrir sem að þurfa að notast við aðra tækni geti komist hér af og komist hér og það gert svo smekklega með þessum hætti hér í dag. Við höfum haldið núna eina 2 viðburði menningarnefndin í menningarmánuðinum október, tókum Pál Ísólfsson og hans afmælisdegi, 120 ára afmælisdegi, þann 12. október síðastliðinn og höfðum síðan við færum styttur á honum 40 árum síðar inn í Stokkseyri og höfðum síðan tónleika á eftir með kvartett Kristjönu og ég get alveg sagt ykkur það að maður nánast táraðist. Þannig að ég hvet ykkur til þess að nýta tækifærið þann 30. október og koma á endurflutning þeirra tónleika sem haldið verða í Tryggvaskála á Selfossi. Og síðan vorum við með káasmiðurnar á fimmtudaginn og í dag fáum við sögur á Bakkanum og ýmislegt fleira, kóri hér og sitthvað fleira og njóttum þeirra menningar sem að hér er í boði. En ég ætla ekki að hafa þessi orð lengur, við verðum síðan með eitt menningarkvöld á 50. kemur í menningarsalnum okkar sem staðsettur í Hótel Selfossi. En það þarf ekki að orðlengja það þegar kraftminn er að verki að þá er eðlilegt að aðeins að klappa á bakið og þakka fyrir gott framlag. Og ég vil fá að Geira til að koma hérna og taka við örlítum þakklætisvotti fyrir sitt framlag, þennan frumkraft og þennan dugnað sem þarf til þess að keyra málin áfram. Og hann gerir þetta með svo skemmtilegum hætti, hann er einlægur og hann fær okkur hinn með og þá dáist við að verkinu og komum með í verkinu. Þannig á árangri. Fyrir hönd sveitarfélagsins og íbúanna Eyrarbakka, Stokkseyri, Sandvíkurhrepp og Selfoss þökkum við þér fyrir þitt framlag og halda áfram. Takk fyrir. Takk innilega fyrir Kjartan. Ég ætla að taka þig til fyrirmyndar og brýna röddina góðan mikið mikrofón. Ég var spurður að því einu sinni því að fara með hóp hvort ég þyrfti Gjallarhóll. Það var ættamót, það var svolítið stór hópur. Ég sagði ekki þessum hópur stækkar ekki í hætta í röddinni. Ég fór milli þorpanna í sumar með 120 manna hóp. Þannig að, en ég þakka þér innilega Kjartan fyrir þín orð. Og þetta er eins og ég sagði og hún sagði líka að þetta er ekki hægt einn. Það getur þessi með. En gallinn oft við mig er sá að ég er alltof natur við það að biðja fólk að hjálpa. Ég er svona vil helst gera alla hluti sjálfur. Stund verð það bara hægt. Þess vegna ætla ég ekki að syngja hér einsöng. Og ætla að biðja kórinn að hjálpa. En áður en að við syngjum hérna 2 lög. Fyrra lagið heitir Fuglinn og er eftir Ruth Magnúsdóttir frá Sólvang, heitina. Hún var hér organisti í Eyrarbakkaskirkju í mörg ár. Ég var í kórnum hjá henni hérna frá 91–94 minnum eitthvað svoleiðis. Og hún samdi bæði ljóð og lag við Fuglinn. Og mér langar til að lesa af því þetta skilst oft illa í söngtexti. Mér langar til að lesa textan, þetta er ekkert mjög langur texti. En hann er svona: horfðu með mér út á haf, hátt og langt frá landi. Svífur fugl sem aldrei svaf, svör þó aldar andi. Flýgur hann þá upp á fjöll, fjarri öllum byggðum. Heimur hans er kjarn og jöfn, heldur hann þó tryggð. Hljómar söngur línar jörð, lær þá sól að morgni, gróa blóm gráan svörð, grænan hæginn sorgni. Seinna lagið sem við flytjum er Eyrarbakki og ljóð er eftir Óskar Magnússon
bakkanum bitur og svart. Og brimið á skerjónum svarri þar kalt, organdi stormar mér æðir kinn, ég aftaga böndin í huganum þinn. Flóinn sig breiðir mót byrtu og yl og blikar á hafinu sólgeisla spil. Öldurnar leika við útskerin hörð, þá ekkert fegur á þessari jörð. Hér birtast ég sagan af blásnöðri þjóð, sem barðist til frelsis á ástríðum óð, í faktorsins húsi og fátækum rann, fyrir fólk sem að elskaðu glattist og rann. Og margir í samstíðin fyrir markari slóð, menning græddi með íslenskri þjóð, því lífið sem hérna var lifað til starf, ber landinu þjóðlega menningar á. Svo sýndi hér hafið, sorgir og tár, og sýnir hér veginn til frama og fjár. Í vetrarni stormi og vorfínum blæ, því veröld háð þessum spekulasæ. Og hvers sem þið renn og hvers sem þú ferð, hvers sem þið rekur og hvers sem þú ferð, lýsandi strengur í hugskotið þér, hver öldurnar leika við útskerin hörð, þar ástin þið bindur við ferðan jörð. Oh
sína fyrir frumkvöldar eftir Óskar Ragnarsson, fyrrverandi skólastjóra hér á Eyrarbakka, og við höfum alltaf spjall saman núna í sumar og á haustdögum við Óskar ýmis mál og verkefni sem hafa verið hér í gangi eins og þegar skiltið var sett upp hérna í sambandi við sögurskiltið sem var sett hér upp. Þá leitaði ég til Óskar og ég hef oft leitað til hans og hann þvílíkur fjárstjóður af Þóreik og margir gamlir Reykvíkingar, Þjóðverjum Gunnar Olsen, það með þess að sögur fyrir daginn. Ég var það veit í fórum að ég hafði með mér upptökutæki og óskaði eftir því að hann hvort mætti til taka þetta upp. Það sem okkur fór vildi. Af því þó ég sé vinnur þá man ég ekki allt, hvernig sem á því stendur. En ýmislegt man ég. En það oft gott að hafa þetta svona gráð. Margar sögur sem ég hef verið að segja, hitt og þetta að ég var spurður að við slæðum hvort að ég var ekki búinn að skrá þetta niður, það sem ég var að segja, og hvort ég var ekki búinn að taka mig upp. Nei, þetta er ekki búinn að hýta. Og ég fekk ávítur fyrir þetta, af því ein saga sem ég hef sagt, oft þegar ég hef verið að fara hér í ferðir, að það var sem sagt ömmu systir mín sem að sagði mér þessa sögu þegar ég var eitthvað 7-8 ára gamall. Og hún hvergi skráð, þessi saga, og ég veit til. Og ég þarf að fara að gera eitthvað í þessum máli. Það er aldrei að veit að ég gera eitthvað í kvöld. Þannig ég veit aldrei hvað næsti dagur ber í skuld. Það er bara það. Þessi ljósmyndasýning sem er hérna á veggnum fyrir aftan mig, hún er afrakstur ársins 2013. En ljósmyndasýningi sem er fram í Andeyri, elsta myndin þar er frá 1890 og yngsta myndin þar er sem er frá 1935 sem eru fram. En það er fyrir janúar sem að fyrsta myndin hér, hún er hérna úr klip, fyrsta myndin og enda myndin er síðan á miðvikudaginn var þegar þyrlan lendi hérna á Vestbóðum. Þannig að svo er að rúlla myndir, gamla myndir frá Eyrarbakka sem var komið frá skjalasafni. Það þekkja samt margir sig á þessu myndum, látum þetta bara rúlla. En Óskar, ég ætla að bjóða þér orði næst og þú kannt frá mörgum að segja fyrir þau. Ég er nú ólíkur að segja brandara því að þessu sögðu krakkarnir í skólanum en ég tók að ég ætti allir að gleyma henn. En ég ætla að væri með vísu frá Eyrarbakka út í Vog og það mældur vegur 18.000 ára og 84. Þannig heft frásögn Odds Oddssonar af Sjóferð. Oddur ætlaði að komast út í Vog og hann frétti það að Árni Helgason í Akri og Jón Helgason á Bergi þeir hefðust fara sjó á Farsæl sem er jungurkórinn okkar á sjóminjasafninu og þeir áttu veiðarfæri félagarnir vestur í Selvogsjökull. Hásetar að þessu sinni voru bræðurnir Bjarni og Sveinn, synir Árna og Jón Valgeir Ólafsson, Jónssonar Þorláksson sem eins og Oddur segir, nú orðinn húseigandi á bakkanum. Og þegar hér var komið sögu Farsæls, þá var komin í hann vél. Og Sveinn Árnason var vélstjóri. Reyndar hafði Oddur oft hugsað þessa vísu sem að ég las hann í upphafi og velt göngum yfir því
hvort að fjöldi áratoganna væri akkurat svona vegna rímsins 84 og hann fór út í það að mæla vegalengdina frá Þvottakletti á Eyrarbakka og vestur í Vog að Strönd og Selvogi og eftir gamla herforingjarraðskortinu þá reyndist þetta vera 30.000 metrar. Svo að ef við deilum með 18.000 áratón, 84, þá kemur í ljós að hvert áratón skilaði bátnum ca. 1,66 metra. Og fróðir menn hafa nú eiginlega sagt að það gæti átt sér stað á langri leið á skipi að þetta væri nærri lagi. Það væri kannski 2 metrar á löngu róðri. Nú Oddur var nú eiginlega ekki ánægður með þetta því að hann vildi finna líklegan höfund vísundar. Ég veit ekki hvort einhvern ykkar ekki höfundin. En hann hélt helst að þetta væri séra Jón Vestmann sem var prestur í Selvogsþingum. En það var eina sem að Oddi fannst mæla gegn því var að hann að fara frá Bakka. En skildi nú ekki einhverjum hafa dottið í huga að hann telja áratoginn eftir að hafa kannski komið aðeins við í Vesturbúðun og fengið bragð. En svo skulum við sjá hvernig ferðin fer og láta Odd lýsa ferðinni. Hann hafði velt fyrir sér hvort hann sjófengur því að hann hafði ekki verið til sjós í 40 ár. En 1896 þá var hann háseti hjá Sigurði Benediktssyni bónda í Merkines í Höfnum og þar hann lýsir eftirminnilegri sjóferð frá þeim tíma í hverinu sem að ég veiði þetta úr. Það virðist þá hafa verið einna líkast lækningu við sjóveiki að éta súrt skyr eða súpa ögnabrennivini. En svo segir Oddur og svo var ég að fara skyrlaus og brennivinslaus borð í trillubát á Eyrarbakka. Auðvitað hann hélt nú farsæll og lá við augalausu steinsteyptu bryggjuna á Eyrarbakka, það er að segja þeim megin sem hann var ekki komin á kafisandi. Þetta var báðu að jöfnu, dagmála og nóns friðudaginn í 12 viku sumars. Himinn var heiður og blár og hafið var skínandi bjart, segir skáldið. Og þetta átti við hér líka en þetta var raunveruleiki. Ég var að fara borð í trillubát sem ég hafði aldrei komið. Ég hafði aldrei komið í trillubát og ávallt verið hálf illa við okkur. Ég þykir nefnilega óviðfelldin að lítil og veikbyggð vél, hún veitir ekki nægilegt öryggi í sjóferðum. Ég sé eftir áraskipunum með róðrinum sem er hinn hollast að vinna, þó sem svolítið erfitt í svipinn. Hún eigur hröskum drengjum þol og þrek og flæmur, lúa, gift og gauðarskap. Yfirleitt mér fremur illa við þessa nýmóðins vélamenningu á öllum sviðum. Ég óttast á yfirleiti nokkra bestu kostum þjóðarinnar. Auk þess sem margir sem vélar fara hér kunna það ekki og mun sannast á okkur Íslendingum að okkur mikið margt betur gefið en hirðusemi. En hennar þurfa vélarnar sko við. Á þessum bát var líka vélar en ekki vélamaður. Hinn mesti kunnáttur maður í sinni menn
Ég sá það framan úr stafninu þar sem ég húkti til þess að vera ekki fyrir skipverjum. Hann beygði sig ofan yfir vélina og káfaði á einhverju sem var út úr henni stóð og skók sig nokkrum sinnum gríðarlega. Kom þá samstundis svört og skruðningur í vélina og skrúfublað-stindillinn litli aftan á skipinu fór að hringsnúast og hamaðist eins og vitlaus graðungur, svo sjórinn fyrir aftan skipið var það einu froðulöðri. Skipið tók nokkra fjörkippi og þaut síðan af stað vestur lónin fram að við bakkan undir stjórn formannsins Árna Helgasonar, sjálfs hafsögumannsins á Eyrarbakka, sem nú stakk stýrisveifinni í handakrikan, dó tóbakskylli og eldstokkur glasa sínum og fyllti reykjarpípuna, kveikti í henni undir lófa sínum og fór að reykja eins og almennlegir lóðsarir að gera. Þegar komið var út að Hafnarnesi, þá kom upp úr kafinu að skipverjar ætluðu ekki að fara rakleiðis vestur í Selvogsjó. Þeir ætluðu að fara fyrst á Þisling vestur með Bjargi og vélin var stöðuð og bátinn lagt þvert á báru og bólu, líkt og stóreflis fransari. Engin stjóri, ekkert andof og slíkt háttalega nú ekki fyrskilegt. En það fór samt svo að undir var fiskur og þeir dorguðu þarna langt fram eftir degi og fengu í sund hlut 40 og hættulás þeirra beitað á búi. Þá var hankaður og haldið vestur á fullri ferð með frá landi fram hjá snjóhúsavörðu og ritunum sem nú voru orðnir 2 því að sá gamli hafði ekki verið lifinn en sá nýi var svo nýr. Nú að Nesi komum við svo, lögðum á bátalegunni fyrir framan Stórnbíl í Nes og þar tók á móti með kunningi minn Sveinn Halldórsson og Bjargi og þá var komin miðaftan. Nú, ég veit ekki hvort þið kannist við Odd Oddsson guldsmið. Hann bjó steig í Reygin og þau hjón voru alltaf kennd við Reygin. En þegar þetta skellt á fæðingarárunum mínum, þá bjó hann í Ingólfi og það var símstöðin líka. Nú, það sem ég að segja hérna eftir Oddi í bók sem heitir Sagnir og þjóðhættir og var gefin út af Ísafoldarprestmiðju árið 1941. Þar í þessari bók segir hann frá ýmsum atburðum og ekki síst mörgum sem að snerti mannlífið á fyrri tíð, nefnir til sögu bæði menn og atburði og ekki síður starfshætti og hluti sem okkur eru framandi í dag og bara þekkjum þetta. Ekki nema að frásögnum manna eins og Odds. Guldsmiðana og fræðamennskunar var Oddur símstöðarstjóri á Bakkanum. Hann var reyndar sá fyrsti. En símurinn hafa komið á Bakkan 1909 og kona Odds, Helga Magnúsdóttir, hún mun hafa annast símana mestu ásamt börnums þeirra hjóna. Nú, í þá daga og lengi síðan voru eins og þið gunnið kannski þessi að öll samskiptu við símnúmera í þá daga fóru gegnum miðstöð og þá var sambandi og gefið handvirk og átti grunur á að símadaman eða herran notaði kannski tækifæri til þess að fylgjast okkur með því sem fór á milli manna. Og þetta hvað Björn í Grafarholt í Vísum sem víða hefur farið og svona 112 talsýning, töfra mætti slegin, heyri gegnum hellisinn, helga mín í Reygin. En Oddur og svo börn hans, við sáum síman á Eyrarbakka í 60 ára. Ég ætla kannski aðeins að fá að lesa eins og það ég með bók eftir Sverri Pálsson sem barnabarn Odds
og hann hefur ort hér tvær konur á bakkanum og auðvitað margt fleira, en helmingur af bókinni hans heitir 18 ljóðasögur frá Eyrarbakka. Og fyrri ljóðið svona: hver kemur þarna úr litla bænum sínum sem aðeins 2 kamers og eldhús kitra með búrskúppelsi. Önnur hún Tóta Gess, vinkona mín, til að dusta dýramortunum sína út í glaða sólskinið, grönn og lágvaxin með svart sjal bundið saman á bakinu, svarta skúppu á höfðinu, álút og boginn undan byrði áratogana, röddun rám og tönnum mjög farið að fækka. Þær vefjast þá ekki fyrir sem farnar eru, en það verður henni sjaldan orðsval. Nú kannski smóla hillin, veðrið svo gott. Þetta var ljóðið Tóta Gess og síðan önnur kona, það Sigga Bárðar, Austanþorpsgötuna kemur heiðurskonan, enn rámari og raddmeiri, að lesa ljóð og sögur fyrir litlu börnum sem liggja veik og geta ekki ferð út að leika sig, eins og hin börnum. Enda elskaði hana öll, hana Siggu Bárðar og þessa rámu rödd, engin rödd í eyrum þeirra og minningum. Þetta eru svona sýnsortna ljóðunum hans og ég ætla svo að venda mínu kvæði kross og tala annar, en það var nú þannig að Eyrvíkingar áttu afskaplega erfitt uppdráttar. Já, og ég vil ekki segja frá fyrra stríði en eins og kosti og fram að hinu síðara. Það var mjög lítið atvinnu og sumir sögðu að besta happaverk sem hefði verið unnið í Hreppsnefnd og Eyrarbakka var þegar þeir keyptu landið, því það bjargaði mörgum frá sulti. En ég hér með, hef tekið hérna smá klausu úr handriti sem að Vigfús Heiti Jónsson sendi mér og gaf frystihúsið, saga frystihúsins. Og honum farast hann orð í forspjalli að sögunni. Tildrög og stofnun Hreppsstöðvar Eyrarbakka hinn 23. desember 1943. Þá var stór hópur verkamanna mættur á Háeyjarlóð á Eyrarbakka og þar átti að hefja framkvæmdir við byggingu frystihúss. Þetta voru menn sem vel flestum höfðu meira eða minna verið atvinnulausir í veturinn. Þeir voru þarna mættir til þess að hefja vinnu við vandarlega atvinnu og framleiðslustöð. Þetta voru þarna samankomnir vonum að geta alhent laun að kvöldi. Við því bjóst engu. Þetta mátti sannarlega teljast hugsjónastarf og í von að með því takmarki að skapa möguleika til aukinnar vinnu á Eyrarbakka í sambandi við fiskvinnsluútgerð. Atvinnuhættir á Eyrarbakka höfðu undanfarin ár verið næsta fábreyttu. Útgerð fiskibáta var að mestu úr sögunni og enginn bátur lagði lengur upp afla hér á vetrarverði. Þetta var mikil breyting frá því sem verið hafði fyrst á fyrstu árum vélbáta útgerðar þegar alltaf 12–13 bátar voru gerðir út hérna á vetrarverðið og nokkrir þeirra að sumrunu líka. Máluðu skipast þannig að bátarnir sem skráðir voru hér og útgerðarmennirnir búsetti hérna fyrir lögðum og afla sem upp í Þorlákshöfn eða Sandgerði á vetrarvertíð. Þetta var mikil breyting frá því sem verið hafði. Þegar allur saltfiskur var verkaður og þurrkaður heima og höfðu konur og börn og unglingar mikla vinnu við verkun aflans á þann hátt. Þeir bátar sem héldu út veiðum hluta sumrinu og stundu þá dragnótaveiðar, þeir veittu heldur ekki vinnu.
þar sem engin aðstaða var til frystingar aflans og þennan afla var því að senda til Reykjavíkur til verkunar og útflutningsstaða. Það var komið svo fyrir þessu plássi sem hefði byggt alla atvinnu að heiti sína á útgerð og fiskvinnslu að ekkert slíkt var að ræða nema fyrir frá fáu menn sem voru á bálkum. Að frumkvæði Magnúsar Magnússonar í Laufási komu nokkrir menn saman til fundar á skrifstofu trésmiðju Eyrarbakka til að ræða atvinnumál. Þar var Vigfúsi Jónssyni og Magnúsi Magnússyni farið að kanna möguleika á byggingu frystihús sem fundarmönnum kom saman að myndi vera vænlegast til atvinnusköpunar. Það bar vel í veiði að þessu sinni. Já, forstjóri nýstofnaðrar sölumiðstöðvar Hefðvirkjósanna, Elías Þorsteinsson, átti rætur sínar á Eyrarbakka og forstjóri vélsmiðjunnar Héðins sem komið hafði að byggingu flestra frystihúsa landsins var Sveinn Guðmundsson sem fæddur var á uppalinn á Eyrarbakka. Upplýsingaleiðin var því auðveld og þann 14. desember 1943 voru lagðar fyrir 20 manna fund, teikningar af húsi og áætlun vélbúnað frá Héðinni. Fyrir frystihús með 10 tonna framleiðslugetu á sólinni. Allir fundamenn skráðu sig fyrir hlut í væntanlegu félagi og undirbúningsnefndinni var falið það hlutverk að stofna félagi formlega og það var gert á stofnfundi sem haldinn var 23. apríl 1944. Nánast hvert heimili tók þátt í þessari félagsstofnun. Vinnsla hófst svo í húsinu í miðjan maí 1944. Þar með var hafinn nýr kafli í sögur, atvinnusögu Eyrarbakka. Meira hafði ég nú ekki að segja og við þakka fyrir áhorfina. Við þökkum Óskar innilega fyrir. Nú segir eiginlega maginn í mér og annað að mig langar á því ykkur að veiði. Við tökum núna smá hlé á síðan kemur hann Kristján Runólfsson segir hér nokkur orð svona þegar að þökkum hann að fá sér algjörlega flöskur og kleinur og kaffi og þetta í góði sveitarfélagsins, menningarnefndar og ég segi bara að gjöru þið svo vel og ég byrjaði klukkan 5 í morgun að baka höfnur og vonandi bræðar það vel. Gjöru þið svo byrja hérna á borðu þetta næst kílónum og færum og þetta inn ekki saman. Gjöru þið vel. Upphaf míns lífs, raunar byrjað á bakkanum, blandast ei hugur, þar rættist úr krakkanum, þar voru frábærar uppeldis aðstæður endar ég síðan þá laglega hraðkvæði. Í huga mér geymast þeir minningar margbrotnar, marflatar grundir og hraungríktir svalbotnar, ládeyða, brimskaflar, þangfylltar fjörurnar og fjörgamli laugi að höndla með vörurnar. Já, þetta var líf fyrir svartklausan sveitapilt, sólríkir dagar og æsku fekk ekkert spilt, hjá hirti og ástu í ástríki besta hlaut, alinn á góðmeti, ökkuborgi og sveskjubraut. Lífið hér kastaði tímanna teningum, tæplega ég þó ríkur að peningum, fjársjóðir lífsins ei felast í auðæfum, finnast þeir oftast í ljóma frá minningum. Með þessum orðum ætla ég að ljúka máli mínu og þakka áheyrnina. Þakka innilega fyrir Kristján minn. Þú hefur hérna ort marga bræðin á menn sem mig. Hefur ort bræðum og fleiri einn og fleiri tvo. Kannski ástæða til að yrkja hann. Af því að ég segi stundum að aumur umtalslaus maður. Ekki tala maður. En ég ekki hafður í gagnrýni sem betur fyrr og ég finnst alltaf gott ef ég get farið eftir gagnrýni. Ef ég gagnrýndur og fundið aðeins ef ég get tekið leysum.
Það finnst mér alltaf ágætis mælikvarði á mér, en það kannski oftar en ekki sem ég gerir það. Við erum okkur að ákveðna leika sem að kannski ekki segja góða. En pabbi minn sagði það oft við mig þegar ég var ungur drengur og ég var svona fermingu og rúmlega það. Þá sagði hann, þið takið við. Og það var alveg hálfrétt hjá honum. Þetta gengur kynslóð eftir kynslóð. Og það er að vita hvað maður sjálfur verður lengi að. Og hér á bakkanum líka ungt fólk. Upprennandi fólk, dugnaðar fólk. Og einn þekki ég hér á bakkanum, sem Sverrir heitir, og heima í Smiðsson. Ungur, upprennandi og myndalegur drengur. Og hann svo mikill erbyggingur að ég hugsa að ég hafi aldrei kynnst dreng sem eins mikill erbyggingur frá hann. En hann ætlar að segja nokkur orð hérna og hann ætlar að rifja upp tíma sem var hér fyrir 103 árum síðan. Hvernig ástandið á Eyrarbakka var þá. Hann reyndar lifði það ekki, en þetta gott upprifjunar efni fyrir ungt fólk. Ég lét bara þetta í té, þetta ritt, eða þetta blað sem ég ætla að hafa, sem ég hefði tekið saman, og ég ætla að biðja Sverrir að koma hér, Björnsson og flytja þetta. Fermin, gjörðu svo vel. Þetta unga kynslóð. Sú var tíðin 1910. Þetta var árið sem Þorleifur á Háeyri keypti Þorlákshöfn fyrir 32.000 krónur og leikfélag Eyrarbakka sýndi í Fjölni gaman sjónleikana, vinnukonu áhyggjur og nábúðarnir við góðan orðstíl. Gripasýning fór fram að Selfossi þann 28. júní og vakti óskipta athygli áhugasamra. Þetta var líka árið sem Grímsnesvegurinn var lagður og sömuleiðis vegurinn upp að Dyrhólagi. Gróðrastöð hafði Búnaðarfélag Íslands sett á stopp á Selfossi við Ölfusárbrú á þessu herrans-ári. Að henni starfaði Kjartan Guðmundsson frá Hörgsholti. Þetta ár dó Magnús Mormóni Kristjánsson í Óseyrarnesi og Ólafur Sörlarsmiður Ólafsson í Sandvíði, báðir ágætismenn. Tíðarfarið. Bændur hér austan fjalls höfðu liðið fyrir harðan vetur sem var þeim heifrekur, fremur venju og þegar leið á vori gerði hret sem var vetrinum öllu verri. Næturfrostið hófust strax í ágúst. September var kaldsamur með snjó í fjöllum og einn dag snjóaði niður undir sjávarmál. Kom svo góður kafli með auðajörð fram til jóla. Öskufall vart í Landmannahreppi þann 18. júní og víðar sunnlenskar sveitir. Skipakomur og skipaferðir. Sumarið 1910 komu óvenjumörg seglskip til Eyrarbakka. Þá komu 5 allstór seglskip, þar á meðal Kong Helge. Höfðu mótorbátarnir þá í nógu að snúast með uppskipunarbótana í togi. Verkafólki vann nótt sem dag við vörulöndum útskipun. Þá kom Gambetta, aukaskip Tórefélagsins frá útlöndum með vörur til Ingólfsfélagsins. Strandferðaskipin sem sigldu á sunnlenskar hafnir á þessum árum hétu Hólar og Príve, mestu dallar báðir. Seint haustið kom járnseglskipið Vonin, en það skip átti fyrrverandi Leifólíverslun og síðan eina safnaverslun. Var hún búin að eiga 49 daga útvist frá Bergen í Noregi vegna mótbyrs og áveðra og var hún talin af bæði hér og í Kaupmannahöfn. Hér hitti hún þá á besta sjóveður og var með snerræði og dugnaði nosuð á 5 sólarhringum á duglegum eyrbyggingum.
Sorglegt var það hins vegar að þá skipið var komið hér í höfn, sendi stýrimaður símskeyti til konu sinnar í Kaupmannahöfn að hann væri kominn hingað heill á húfi, en fékk á vörðumspori það svar að sama leyti að hann hafi náð í höfn hér hafði kona hans andast ytra og vakti það almenna hlutteikning þorpsbúa með stýrimaður. Íþróttir. Hið fyrsta sambands-íþróttamóts ungmennafélaganna á Suðurlandsundirlendinu og kennt við Skarphéðinn fór fram að Þjórsártúni 9. júlí 1910. Glímuþátttakendur voru 18 allir piltar, vænir á velli og veirásarkonur. Allir í einkennisbúningi og undu áhorfendur vel við að virða þá fyrir sér áður en byrjað var. Enda var veður hið besta, lofthiti og logn. Fyrstu velverðin, silfurskjöldin hlaut Haraldur Einarsson frá Vík. Önnur velverðin, Ágúst Andrésson, Hemlu. Þriðju velverðin, Bjarni Bjarnason, Auðsólti. Grísk-rómverska glímu sýndu þeir Sæmundur Friðriksson Stokkseyri og Haraldur Einarsson í Vík. Var hún allflestum nýstárlega íþrótt og klöppuð áhorfendur lof í lófa. Einnig var keppt í fjölmörgum hlaupástöðum. Atvinna. Landbúnaður var stundaður að kappi á Bakkanum 1910 og var litið við sjó sláttinn. En nokkurt var að gert var út á síld frá Eyrarbakka á Stokkseyri þá sumarið. Götulýsing. 2 gasljós voru til hér á Bakkanum 1910, annað var úti við Einarssonarhestum en heittljós var inni í Ingólfsbúð og nýttist til að lýsa vegfarendum þar hjá. Þegar hlerar voru ekki fyrir gluggum. Annars voru steinolíuluktir lungaðar víðast úti við á dimmum vetrarkvöldum. Takk. Þakka innilega fyrir þetta, Sverrir minn. Maður getur ímyndað sér þennan aðbúnað og þetta sem var eins og þetta með ljósin. Það reyndar kemur ekki rafmagn hér eða rafstuð hér á Eyrarbakka fyrir 1919. En þetta hafa verið miklu umskipti og breytingar. Menn eru að tala 6 skipin, hvernig þau voru síðasta skipið kom hér 1939. Það ekkert lengra síðan. Þannig að þetta ekkert voðalega langt síðan að þetta var. Og svo við tökum sem dæmi að fyrst í lögregluþjónninn hér í Árnessýslu árið 1945 til starfa. Þannig að þetta ekkert svo líka langt síðan þetta var. En hér kominn góður gestur eins og allir sem eru hér inni. Og ég segi það, hérna ég ætla ekki að nefna neitt sérstakann að eitt sé betri en annar, eins og þegar ég stundum verið með hópa út í kirkju, þar sem ég hefur að segja frá kirkjunni og öðru þess að hér á Eyrarbakka. Stundum farið þangað og sagt frá, það er kirkjunni og öðru, þá ég spurði vatni hvort það sé ekki einhvern merkist fólk sem er jarðar í kirkjugarðinu á Eyrarbakka. Og þá spyr ég á móti, hafið þið nógan tíma? Vegna þess að það er allir jafn merkilegir þegar konar 6 sekúndur. Til ég. Og ég nefni engan sérstakann í garðinu. Mér finnst allir þar að vera jafn merkilegir. Og mér finnst allir hér inni vera jafn merkilegir. Þá er síðan ekki konar 6 sekúndur. En þetta er bara mín skoðun. En hér er gestur. Ég kynntist honum á þessu ári. Reyndar hef ég séð hann, eitthvað tvisvar sinnum áður. En hann kom til mín hérna snemma í vetur og gaf mér heilmikinn svona styrk og kraft, þetta er kraftbygginn einstaklingur. Og ég reyndar í skjali sem ég setti á internetið og einhverjum póstum sem ég var að senda, þá feðraði ég að vitlaust eða annað en að mér. Og ég ætla ekki að reyna að sanna eitthvað annað, þannig að ég faðir sannar en Sigurðar, en hann heitir Ásmundur og hann er Friðriksson, ekki Sigurðsson, eins og ég hafi skráð. Og gjörðu svo vel á því. Komið þið sæl og blessuð, þakka fyrir að fá að vera hérna með ykkur í dag. Ég held að ég haldi bara áfram að vera Friðriksson
Þórir Friðriksson Löndu, skólastjóra í Stýrimannsskólans í Vestmannaeyjum og erlendu starfsfólki. Það sérstaklega ánægjulegt fyrir mig að koma hingað og vera að vitna þeim mikla menningarviðburði sem Siggeir Ingólfsson stendur fyrir. Ég þekki hann og ljósmyndara hérna Björn Inga ágætlega. Þetta eru lausir menn í hverju samfélagi sem gefa af sér og búa til svona skemmtilegan dag og góða menningu sem heldur upp í því mikilvægasta í lífinu sem sagan, það sem við áttum. Það er mjög mikilvægt að séu til einstaklingar í hverju samfélagi sem halda utan lífið og söguna og hvernig við forfeður okkar höfðu hérna áður fyrir. Vegna þess að við sem tókum við þessu ríka og góða landi, að við þurfum endalaust að þakka fyrir það sem við fengum í hendurnar. Og þess vegna er mjög mikilvægt að halda þeirri sögu til haga. Þetta gamla og góða fólkið hefur lagt okkur í hendur og við eigum að vera æfirandi þakklátt fyrir hvað við fengum. Ég ætla ekki að vera svona væminn hérna dag. En Siggeir bað mig það hvort ég geti tengt einhverja sögur við Vestmannaeyjar og þetta svæði og það er auðvitað þannig að ungi maður sem var að lesa hérna áðan íþróttirnar sem voru haldnar hérna árið 1903 ef mann ártæði rétt, að þá var reyndar siglt á Stokkseyri frá Vestmannaeyjum og þá fóru Vestmannaeyingar þegar voru að keppa í Reykjavík á Stokkseyri og löbbuðu í bæinn. Það var svona æfingin fyrir kappleikina. Það er ekki lengur tími síðan að menn létu sig hafa það að labba í bæinn og taka þátt í knattspyrnu og fyrsta Íslandsmótinu í fótbolta. Það þætti auðvitað ekki boðlegt í dag, það þykir varla boðlegt að fara í glottur rútum á milli. Þannig að tímarnir eru fljótir að breytast. Ég er svolítið hugstætt það að þegar maður stendur hér í dag að hér inni fullt af gömlum sjómönnum sem að þekkja tímana tvenna þegar hér var höfn og við sem erum þó kannski ekki alveg eldstir í hópnum munum það líka þegar að slysið og erfiðleikarnir dundu hér yfir í gamla daga. Ég man þegar ég var á Sigurði Gíslavatni 127 í gósveturinn 1973, þá kom hérna Pástanov og Rýrar frá Þorlákshöfn. Þá var ég sendur í skógaskóla reyndar í gósinu. Við fórum að sjó með kallinum með Pástana. Og þá strandaði hérna á vélbáturinn Elías Steinsson Vaffi 167 ef að menn muna það. Það var sem betur fyrir mannbjörg. En þá var þetta varðað þannig að það var róið frá Þorlákshöfn, dregið tvisvar upp í Háadýpi og svo var komið vesturum og landaði í Þorlákshöfn annan hvern dag. Þeir voru á vesturleið með fulla lest af óagerðum fiski. Bjarni Rifjarsson, skipstjóri, lá allur í benslíki sofandi og Borgþór, stýrimaður, var á vaktinni og hann gleymdi sér blessaður kallinn. Báturinn keyrði hér upp í á fullri ferð. Og það náttúrulega var mikil hvellur og mikil læti borð og Bjarni, skipstjóri, hann kemur hlaupandi fram í brú og hann var oft fljótur upp að Bjarniðinn og sagði á skemmtilega hluti, jafnvel á örlaga stundum. Og þegar skipið stöðvaðist upp í fjörunni, þá sagði Bjarni stýrimanninn: "Þú fórst ekki yfir 1 sker, þú fórst ekki yfir 2, þú fórst ekki yfir 3, þú fórst yfir 4. Ef þú hefur farið yfir 5, þá hefur þú sett heimsmet." Þetta sagði kallinn á örlaga stundum. En við erum líka verið hugsað til sjómanna vegna þess að við hafum kannski heyrt það í útvarpinu, ég heyri það frá annars staðar í bílnum, að síðustu daga hafa menn verið að tala um það hvað sé fallegasta orðið í íslensku tungu. Og maður hefur auðvitað velt í fyrir sér svona, þegar maður keyrir hérna Suðurströndar sem ég gerir nokkuð oft. Hvað er fallegasta orðið í íslensku tungu? Það er kannski orðið sem ég hef orðið svo mikið aðljótandi hér á þessu svæði að kynna Spyrni og Siggeiri og þessu góða fólki sem hér er, Finni í sjoppunni og Einar í set, hann er að koma hérna í kaffikallinn og fleirum. Mér finnst fallegast orðið í íslensku tungu vera vinur. Vinur. Ég held að maður geti ekki átt fallegra orð heldur en að eiga góðan vin. Það er ríkidæmi sem er mikilvægt. Mér finnst að
vinurinn sem að ber virðingu fyrir og vill umgangast og sýna hlýju og þakklæti. Það sé það mikilvægasta sem á. Það eins og konan sem að þarf að elska eins og hún ekki sem að vill hún sé, heldur eins og hún og þannig að með vináttuna maður ber virðingu og fyrir vinum sínum eins og þeir það svo mikilvægt. En sjómenn bara þannig að þeir hafa eins og þátt á þessum hlutum. Bæði á vináttunni og sannleikanum og kærleikanum sem að þeim reynda í brjóstborði eins og við þekkjum allir sem búa við ströndina og höfum barist við hafið gegn maðurinn. Þó að ég sé nú kannski ekki svo sem hefur lengst á sjónum. En þeir voru hérna gömlu skáparnir í Eyjum, þeir voru oft skemmtilegir og mér finnst ofta að þrátt fyrir að þeir hafi sveikt vináttunni og sannleikastundu í lífinu að þá eigi þá alveg rétt á sig bara þegar það er gert á fíman og skemmtilegan hátt. Binni Gröf og fleiri skemmtilegi kallar þeir hittust þá sjaldan að landlegundan voru í Lúkarnum og Gullborgin og spjölluðu saman. Og þá var oft farið í gegnum vináttunni og kærleikan og skemmtilegi hluti gerðust á þess að þeir höfðu hugmynd það. Það var til dæmis vorið 1955 eða sumar 55 og þá sáttu þeir saman nokkrir skipstjórar í Lúkarnum og Gullborginni og var að ræða heimsmálin. Binni, hann var með körfuna sína og fulla af kaffi eins og venjulega og hann var nú ekkert mikið fyrir að ræða heimsmálin. Hann ræddi meira veiðar og þorskinn og ufsann og af því hann var þannig að hann hugsaði eins og ufsinn og þess vegna fann hann alltaf og þorskinn. Hann var meira þeirri línu. En þeir voru að tala Nóbelskáldi sem var að fá verðlaunin hann í útlöndum. Þennan mann sem fékk þessi miklu verðlaun og voru að velta þessu fyrir sig fram og tilbaka. Þangað til að Binni segir: "Strákar, með hvaða báti er þessi maður?" Þetta var tiltölulega einfalt. Þeir voru líka sáttu þarna beggja á skuldinni og fleiri góðir menn og þeir voru að segja við Begga sem hafði komið undan hann að róðra með kjaftfulla skuldina alveg á skammdekki. Hann hafði farið hérna suðvestur surftinum og lagt krossunda þar. En vinur hans hann svo Baldri sem kallaði inn í talstöðin alltaf hádegisbíl og spurði hvað það var eitthvað að hafa. Þá svaraði Beggi alltaf að það var ekki kvikindi. Það var ekki branda í svo helvítis mösku og það var allt í volli. En það kom alltaf með fulla bát að landa kvöldi. Og þeir sögðu við að þeir Lúkarsfjallinu: "Er þetta virkilega svo, Beggi, að þú ljúgur í að vinni? Að þú sett ljúgandi í talstöðum?" Og þá sagði Beggi: "Mér dettur ekki í hug að ljúga hafandi aldrei, en ég segi ekki alltaf satt." Og það er þetta sem ég er að segja. Það má sveigja þetta stundum. Það er ekki alveg dauðlega synd. Það segi ekki alltaf satt sig, þú veist það. Það er ekki illa mitt. Ég skal lofa þér ljúga aldrei í þig. Það eru þetta fleiri sögur af sannleikanum og kærleikanum af sjómönnum. Og ég hef stundum verið að segja það og kannski enda á því að góður vinur minn. Og þið vitið það kannski að það er stundum sagt að ég var að segja okkur sjómenn, sjómenn allavega, að það sé nú kannski ekki alltaf mestu mannvitsbrekkandi í Lúkarnum. Og það er nú bara á mjög vel við mikilvægis. Ég fæst mjög vel inn í slíkt kraf. Það kom þessi vinur mér hálfsofandi í Lúkarinn og það var mynd í sjónvarpinu af Reagan og Gorbachev. Og hann var nú illa vaknaður og hann sagði: "Hvað þeir að gera?" Og þá sagði Reagan var að selja Gorbachev Bandaríkin. Og þá sagði hann: "Djöfull, það eru vitlaus." Þannig menn eru ekki alltaf vel vakandi Lúkarnum. En þessi vinur minn sem var sjómaður með mér lengi, árum áður, hann sleppti heimadræðanum og fór til Noregs og prófaði að fara á rækjutogara. Hann yfirgaf kærustuna þessi elsku sem hann átti út í Eyjum og ákvað að fara og prófa að róa frá Hammerfest á rækjutogara. Og þetta var svo 30-40 daga túrar og þetta áttu bara að vera örsnugt gaman. Eftir hvern einasta túr þá kom hann í land, fór upp á símstöð og hringdi til Eyja og talaði við elsku sem hann átti þar og fékk fréttir úr Eyjum, vinunum og fjölskyldunni. Svo teygðist úr útaldinu
og hann var búinn að vera 15 mánuði í burtu og hringja 10 sinnum heim og spurði frétta. Og 11. skipti sem hann kemur í land, þetta 15 manna úthald á Reykjunni, fer á símstöðuna og hringir í þessa ensku og svo þegar símtalinu er að ljúka þá er hann alltaf uppfullur af kærleika og trú og vona þessa yndislegu ensku út í Eyjum. Þá segir hann, eitthvað frétt ástu mín? Og þá svo, já, það stór fréttir. Og hvað það? Við eignumst 12 marka sól í gærkvöldi. Það var ekkert annað að vinurinn náttúrulega missti sér gæti og ánægju, fór í apótekið og keypti rjómatertu og kom við í Ríkinn og keypti 2 kassa bjór, fór borð og hélt upp á þetta með peyjaðum í lúkarnum, í matsalnum, í svo flotta togara og sagði þeim að hann hefði eignast 12 marka sól í gærkvöldi, ljósarðan fallegan dreng út í Vestmannaeyjum. Og þeir fóru að spurja hann, finnst þér það ekkert skrítið og þú ert búinn að vera 15 mánuði í burtu? Finnst þér ekkert athugavert við það? Og þá sagði hann, hugsaði þessu smástund kærleikann, trúna og sagði, nei, mér finnst ekkert athugavert við það, það eru 2 ár á milli okkar bræðranna. Svona getur sannleikurinn og kærleikurinn haft svona ýmsar birtingarmyndir og ég held að sé betra að taka svo þennan hátt heldur einhvern annan og þannig er það í lífinu, við sjáum síðuna að við þurfum að gleðjast yfir því litla sem við eigum og höfum og getum gert og það er gert hér á stað og það er það sem ég finnst svo merkilegt. Þetta Siggeir hefur getað byggt þetta skemmtilega svæði hérna upp og gert þetta jafn ríkmælegt eins og hjarta hans býður. Ég þakka fyrir mig. Þakka innilega fyrir þetta, Ásminn, og fallega orð í minn garð. Ég talaði það hérna í upphafi að þessum sögum og frásögnum og svona er svona að ljúka og ég held að sé til meira að taka eins í og fá ykkur meira kaffi og hljómsveit hússins ætlar að taka hérna 2-3 lög í viðbót. En mig langar eiginlega til þess að lesa hérna bréf sem að mér barst í hendur fyrir nokkuð mörgum árum síðan. Það sé ekki kannski svona 10 ár síðan ég fékk þetta í hendur. Og þetta bréf er skrifað þetta er skrifað til faktorsins hérna í húsinu. Árið 1853 og 10 árum seinna dó þessi einstaklingur hér á Eyrarbakka sem sagt 1863 og það er rétt 150 ár síðan. Hún reyndar dó 12. nóvember í Steinsbæ og hún hét Þuríður Einarsdóttir, formaðurnami. En hún skrifar þetta er handskrifað eftir hana sjálfa og er ekkert auðlesið, en samt er þetta merkileg skrift, merkilega góð skrift. Og það er svona búin að þýða þetta nokkurn veginn á nútíma íslensku. En Þuríður Einarsdóttir var fædd 1777 og dáin 1863. Nafnkunn kona allt Suðurland, formaður og stofnstýra í Þorlákshöfn, 25 verkir oftast nefnd Þuríður formaður. En 18. apríl 1853 er Þuríður sjóróðra í Þorlákshöfn. Rita þá Guðmundi Faktor Torgrímsen. Þetta mun vera eigin rithönd Þuríðar, en hún er nú óvíða til þessi rithönd. Neðst við bréfið er ritað með blýanti J.T.H. Það hefur Torgrímsson ritað sjálfur
og þýðir að beiðni skuli afgreidd til gömlu konunnar. Bréfið hljóðar svo fært til nútíma stafsetningar. Það eru 150 til 160 ár síðan þetta var skrifað. Hátt metandi velgjörðari. Byrja svona. Guð launar yður kærleika og þér hafið borið mig á höndum. Nú leita ég á yðar góðvild og forlátið til dirfskuna og hjálpa mér einhverjum sykri hálfpundi, hálfpotta brennivíni og 2 pund byggbrauð. Æ, forlátið dirfskuna. Verið alltaf umvafin Guðs miskunnsemi. Lifið vel, Þuríður Einarsdóttir. Þetta bréf samþykkti Þorgrímsson, hún fékk þetta, svo gamla. En miðað við það að hún var hér á þessu svæði og endaði ævi sína hér á Eyrarbakka 1863. Og hún dó í Steinsbæ, hún dó sem niðursetningu. Og niðursetningur var fólk sem átti ekki neitt. Ekki voru sér góður, ekki föður sér stóð í. Og ekki húsi og höfðu og skapaði. Það voru niðursetningar. Hún var búin að vera formaður í 25 ár. Hún var búin að vera sjó í 48 ár. Þetta var einn af þeim sjómönnum sem við höfum talað um. Við höfum oft verið að yrkja út á og gott það allt að segja og þannig. En hún var jörðuð í Stokkseyri kirkjugarði af því að Eyrarbakka kirkjugarði var þá ekki til. Það var ekki Eyrarbakka kirkja. Var jörðuð þar 18. nóvember 1863. Og í kirkjubókum stendur Þuríður Einarsdóttir innan sviga formaður og þar fyrir aftan stendur niðursetningu. Ég var búinn að vera að leita grafreit hennar en hann finnst ekki og var ekki merktur einu eða neinu. En trúlega þetta ekkert langt frá kirkjudyrunum af því að niðursetningar voru ekki orðin langt. Það væri það engin á sig. En staðan á þessum árum hér var þannig, svona milli 1700 til 1850, 60, 70, að það var mjög mikið af fólki sem hafði ekki neitt. Átti ekki neitt. Og hér var náttúrulega vitjandi sjávarins og þegar fólk hafði ekkert út á sjó, komst ekki út á sjó, það var brýn, dag eftir dag, vika eftir viku. Allt upp í 3 vikur mánuð þegar verkið að komast árabátar ekki til sjós. Og fólk hafði ekki neitt, þá var ekki hægt að fara ekki bónus og trúa kort. Það átti ekki kú og átti ekki kind, þurrabúða fólk átti ekkert jarðnæði. Það var eina það á sjórinn. Þá fór fólk hér niður í fjörum, náði sem í þara, þang og söl. Lifði á þessu. Núna fjaran hér full af þara og þangi og söl. En það fyrir enginn þangað að tíma. Nú fara menn bara ekki í bónus og strauða kort. Þannig að þetta svona orðið svolítið umsnúningur á öllu, en ég búinn að búa hér á Eyrarbakka í 28 ár það bil. Og mér hefur liðið rosalega vel hérna og þetta gott samfélag og þetta þorp. Og ég alinn upp á milli þessara þorpa, Eyrarbakksþorps, ég fæddur Stokkseyringur, ég get aldrei breytt því. Ásmundur talaði hér vini, vináttuna. Maður velur sér vini. En maður velur sér ekki fjölskyldu. En maður getur vandað valið á vinum. Það ekki nóg að maður segja sér vinum, maður segja að maður verður að virkja það. Og það getur maður einn gert sjálfur. Maður getur aldrei kennt öðrum að hann kom ekki til manns. Og heimsæki mann eða hitti mann, maður verður að gera það sjálfur. Ég verður að gera það sjálfur. Það byggir þannig út vináttu. Ég hef allavega fundið það og ég hef lent í miklum veikindum hérna á meðan ég búi hér á Eyrarbakka, 2 sinnum, kona mín núna í veikindum. Og það mikið betra að búa í, eða ég ímynda mér, og ég veit það reyndar, ég hef hitt fólk víða og þekki marga, að það gott að búa í svo miklu samfélagi. Það vita allir allt alla. Það á að vera þannig. Nágrannagæslan mjög góð.
Og hún getur virkað líka jákvæð eins og neikvæð. Má ekki eingöngu líta á hana neikvæð. Stundum þetta af einskæri hjálpsemi sem fólk gerði. Ég hef fundið hérna með þetta brask mitt hérna úti í sumar, útbúa þetta, fékk þessa bellu þegar ég byrjaði hérna með húsið áramótin síðustu að gera eitthvað þannig að allir geti komist upp á sjókar þegar ég var oft vitnað að fólk var að koma hér á hjólasleik og komst ekki upp á garðinu. Og stundum að vera að bera fólk upp tröppurnar og svona. Ég fannst þetta ekki hægt. Það væri hægt að leysa þetta á einfaldan hátt. Í sjálfsögðu var ekki hægt að leysa þetta á einfaldan hátt. En það er hægt að það er hægt að leysa ýmislegt ef maður er svona ákveðinn í því og eiginlega mesti stuðningur í gegnum þetta allt saman er náttúrulega þessi andlegi stuðningur fólks. Og við höfum svona verið að gantast með það hérna að margir hafa komið hérna við og svona þegar við erum út að braska og þá er farið í spjall og sest niður og fengið sér kaffisopa og þá fara menn stundum að segja við erum bara að tefja þig. Það er ekki svoleiðis. Mér finnst það ekki vera það. Fólk er ekki að tefja neitt alltaf spjalláttar og það eins og við sjáum kannski á þessum mynd. Og þeir kannski takir sérstaklega eftir því á þessum myndum mörgum hérna að þá er sitið í kaffi. Fengið sér kaffisopa. Það eru eingöngu lög nr. 46 frá 1981 sem verið að virka. Það eru lög aðbúnað hollustuhætti á vinnustað. Það farið að öllu leyti hér eftir lög og reglugerðum og eins Pállurinn sjálfur, hann er alveg eftir byggingarreglugerð og öllum stöðlum og öllum sem því kemur. Og þetta byrjaði alltaf með því ég fór á teymistöðu og Sölvhúsi, Landform, Vatn- og Teymhættafirmu. Og þeir reyndar neituðu að rukka mig fyrir tegninguna og vildi ekki gera það. Ég fékk hann ekki eins og síðan sótti ég leyfi fyrir þessu öllu saman og ég byrjaði ekki á fyrstu skóflustungunni fyrir öll leyfi voru orðin klár. Ég ætlaði ekki að brenna mig á því sem ég hef gert áður á ævidögum mínum, að fara fram mig. Og ég held að ég hef ekki gert það, en að mér finnst það ekki. Þetta er til þess að byggja upp ferðamennskuna. Ég tók test á því í fyrstu vikunni í júlí. Sumar hafa nú alltaf rigning nánast alla vikuna. Það er ekki neitt þurr dagur verið þarna. Þessa viku sem ég tók þetta test á fjölda sem kom hérna, tilbyn í andinni. Og hérna upp á sjógarðinn og á planið. Þetta voru 7 dagar, frá 8 að morgni til 5 að degi. Og það var hann inn laugardag og sunnudagur. Og meðaltali var 263 á dag. Þetta er svolítið ótrúleg tala, mörgum finnst að vera ótrúleg tala, en þegar þið farið hérna framhjá, yfirleitt sérstaklega í sumartíman, alveg frá voru og alveg fram á haust, þá er nánast aldrei planið bílaust. En maður svona tekur eftir, maður fara hérna fram. Og stundum kom það upp í það að það voru hérna 20 bílaleigubílar í einu hérna planið í sumar. Þetta fólk að leita hingað inn og fer hérna á klósett, það er að koma á klósett. Rúturnar sem kom bænum eru farnar að gera mikið í því að koma hérna 10 eða rétt á 10 fara bænum 9 Fólk er nýbúið morgunmat og sest upp í rútu og svo þarf að komast á klósett í klukkutíma. Það var uppátt að koma hérna við. Þetta vil ég ná utanum þannig að þessi geti hugsanlega strauja eitthvað kort hjá mér. Það virkar sem bónus. Þetta er framtíðarprósess. Þess vegna þarf maður að byrja á grunninn. Mér finnst það, ég hef verið að reyna það. En endilega fáðu meira það meira til, ég veit það. Stelpurnar hafa verið yndislega að koma hérna og ég vil takka ykkur öllum innilega fyrir það að koma hérna í kaffi og loftflug og bílík. Og hljómsveitarhúsins alltaf spila hérna fyrir okkur nokkur lög af sinni einskærustu. En þeir leigja hérna á lofti hjá mig í húsinu. Þetta er hljómsveitarhús. Takk fyrir.